Chini thada. Pini dak Amreng constituency arlo lo, Muthade along. Jasemet dak APHLC Youth Wing ahin pen dak mei padoponlo, labangso amei along penang rat kachetonglo, ining sampiklo. Lasi jasemet dak rat pen abangke pini kachingki athepi abang lahelo, non itum Karbi Anglong arlo nangkachari nangkachalon atum itum aphan rat aphan kapilulok, rat aphan kethan kapilulok lapen halapu keklem abangke parlin. Untik rat aphan kachenek ke holo, non border alam sitame non nangklanglo, ahoi alam sitame, ahoi along sitame non penang phere me alam klanglo, itum alongle dunjoi ma koson ma pu alam lahai ning kokchiri alam klanglo sita Tuliram Ronghang angho pen damthe isi ta barbe lang ke mate. Barbe. Lasi pi apotsi barbe detlo. Lasi dak ketheklong abangke amethang akhei aphan cheraikom nangji pulote kaiketa kaphere chekopdok. Sita bang aphan ane kapathe, bang aphan ho-or kipilo pulotangte kachipindak thui cheparoka lasonsi klemji. Lasi kopi komat apharman si nangtum dak Karbi Anglong nangkacharilo. Komat apharman lo. Lahai hui alam abangke klangrok titilo. Lasi non la border alam aphuthak sitame Tuliram Ronghang akehai non prapjin pen pini pen abang bong pen alangli dak klardak alam ke rat aphan than nangpo la. Rat atum dak me kejang ta ahuk ave, an kecho kejun ta ahuk ave, doso jo abangke lason abangke keklem abangke lake chokchelo. Lapen anparta me non jasemet alangli la doctorate degree abang charvak tan amat, halapu ke school abangke non kangkirji pu alam ta klanglo. Sitame laso aphuthak ta alangli ahin pen lamthe isi ta klangkelang. School ansose kapameji pu alam abangke pupe si kangkirji, kopilo lake. Lo kacharli ahem ke dorde lang. Lo kacharli ahem kapame thu nangji ba kenangsot lang. Non kangkirji pu apak si parlin si non ningje thu. Seta laso aphuthak ta non ta lamthe sita avelang. Lasi lapuson asongja ke choklo. Karbi Anglong abangke la inangli Tuliram Ronghang inut an ta choklo. Amethang akhei aphan kacheraikomji aphan lamthe si ningje he, lason asongja ke la inut an ta choklo. Anpar ke nang-ilo. Lason la, alangli sonson abangke bang phot sok dokok lake, akhei si lake, non amatsi virdet-po lake. Labang kedamtang August 6 arni sitame dak Muthade arong along chomang chomang si labang Karbi arong arlo along si lahai hormu nangpanhok aphan nangli kopi pu pu laso. Oh, laso aphuthak abang neli puji pu abangke, rat det abangke jasemet non kachini nangji abangke di, kacharvo ke kaiketa rat. Sita latum amethang ning dok ning hangtong charvo ma, kali. La kachini si me. Nangkapacharvo de lake. Kadokave ta chini si me. Ilitum kedamtang an ko-an ma itum khei khei angbong charvo kadokave kedo-an hedi, lake itum angbong le ning kachiso kali, lake itum aphan ning nangpachiso. Laso bikar nangpi do lake. Sorkar pensi bikar lahai nangpi titi. Lasi non amat abangke halapu ilitum da chomang atum le punon, itum Karbi atum le punon, halaso abang non jasemet abang, laso ning keso abangke chibiri tha. Itum jasemet sorkar atum bikar nangkipi, halaso abang non itum tarlip pame nanglang laso aphuthak abang. Lasi ining kechitong, ining kesotong hedi, labangke menmen suplo abangke kalilang. Lasi itum laso aphuthak non pini rat achatai along vanglo, si chingki tekang pamepo, koson kopi pensi laso alam nangklangrok ma. Lasi la chinidet aphi si rat athengno ke puthot klardak alam kethanpo. Sitame neli puji pu abangke Tuliram Ronghang ke Karbi Anglong a-CEM lo. Pulotangte amethang alongri arlo konatne kopine kanahok dokoklo, konatne kopine solok sodak dolo putangte vangserak serak nangpo dak. Kopi koson athelo. Vangserak serak si monit atum aphan aning pathe tekang nang. Sitame akhei aphan kacheraikomlo pute kaiketa aphi si. Kaiketa aphi si vang. Rat pen chohang nanglang, vangtha, nangrap-pontha, itum ingdoi nanglang. Lalite kevangve. Lapen kedamtang MAC election pen sitame Amreng constituency along ke-ongdung chomang ke vote jokjedet abang bangso aphuthak pachini tha. Laso aphuthak abangke neli kachini ateng pulotangte lake Karbi Anglong Autonomous Council pen kelang kapangkre pulo jasemet ke lake. Lasi chomang atum aphan sitame neli ahin pen kachiningri abangke lahelo. Kelang tangte ke pu ke chomang atum te le kelang achetangte kalilo. Karbi arat atum ta dak ke me tangte, lang tangte, tovar lang tangte lo dak ke. Lason thakthak si Dhansiri along ta neli bi kedamtang arjulonglo, Nandita Garlosa, Dimasa, Dima Hasao pen inut a-minister lo, alangli sitame ningjelo Dimasa atum dak Dhansiri along ke thangta longdunde pin pusi alangli ahin pen ningrilo. Sitame halaso along ta neli puji abangke Dhansiri along ta Dimasa atum det le kelongle kalilo. Me tangte lang tangte ke Karbi atum ta lang tangte me tangte lo dak ta. Lasi halaso abangke itum khei aphan si lason nangkarlen pu abangke, laso abang matha thetheji aphan si neli ahin pen chiningrilo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jasemet kechokche la kapachingthur asai nangkeklemkle ajoine si monit atum aphan aning pibidet si laso arni ke nangleroklo. Lasi ketheklong kopilo non. Uttar Borbil. Uttar Borbil along ke konatne pen refugee ahem arit alongle phelang kave abongli atum aphansi hadak Uttar Borbil along vanlo. Don 450. Dei, ha konatne pensi kevan. Seta halaso arong Uttar Borbil alongsi pini abangke dak petrol pump lone, tovar ta keme dolo, solar light ta dolo. Do-etlo daksi. Kachingthur asai ke daksi klemam laplo. Sitame dak Karbi longri ahemphu atum, so Karbi aso atum, tribal aso atum, ha iphi iphu selet pen kedo atum ke pini arni anta metangte langtangte kopilo lake. Ha konatne pen kevang keche kebe atum arong abangke dak me do lang do kadokave dak longpet. Seta itum abangke non anta longlelang. Pi apotlo lake? Kachari atum kechokche kelele ajoine si laso arni ke pini arni ke nangleroklo. Lasi dak chomang atum det detlo. Dak Karbi arat atum sitame kaningje neli arjulonglo. Ne border alam aphuthak lapen tovar melang jongsi nangklem pipe, nangselam pipe pulotangte netum ke vote pipelo pu ningjelo ke dei. Karbi arat ta ningjelo. Pi apotsi ningje nangkoklo? Athema pini le vote pidun ta, penap le vote pidun ta, mo penapdik le vote pidun ta kai ateng thang kachelar ta ave. Laso ajoine si dak arat atum ke aning ke bopdetlo. Laso sorkar aphan, so sorkar aphan ta ining chethedun ta, itum cherapdun ta thang ale ave pu laso aning ke bopsi dokoklo. Komatlo aning pabop ke? Lake kachari atumlo lake. Laso Jirikindeng pen ha lapu Phelangpi laso kevang atovar ta non anta klemklelang. Neli ha bihek pen non thedung an ningkan 30 neli arta kechok non ta laso atovar non anta kai ateng lang, chelarlelang. Komatlo chokche kente lake? Ha lapu Narendra Modi kevangji aphan, Narendra Modi dak Prime Minister kevangji aphan ke lake minute 30, minute 30 elomso lam kaningje tekang aphansi hidi alongsi tovar selamdet. Black topping ya selam dei. Black topping. Minute 30 lam kaningje aphan cholo lake. Tovar abangke black topping si selam hidi ajo. Non abang sai ta tiki un-e, sok ta un-e, hai ta bai un-e halaso adim along. Setame dak kopu-an ne Amreng ahomosti along ko-an ne arat kedo. Han chojor atum do, theng chojor atum do, ko-an ne kachelar ning kacharli atum do. Setame dak ke ningkan 30 40 ta tovar selam un-elang. Hadak la Prime Minister inutvet akeng pen kedamji aphansi dak black topping tovar selam. Ko-an achekenglo la, ko-an kechoklo la. Laheihui alam ningjangji meme. Lasi kachari kachalon atum kechokche ajoine si laso arni ke nangle nangroklo pusi neli ahin pen abangke, dak aphan te tusong ahin pen kipupo. Chok ma.